Делан элчанна охьабогӀуш болу эвлаяашна, шайхашна, тӀарикъаташна, Делан шира царна массарна. Делан элчанна, Хассатан кхеран Ахьмад. Делан шен юьхь Дала мо, вешан массеран устазийн, дайшна, наношна йоцу хассатан церан Ахьмад. Делан юьхь Дала мо, вешан массеран ладоьгӀуш болчу дайшна, наношна. Амма хьан долчу бахкана бусалба тӀехь догӀун байшна бен, Дела кхайкхо гӀардахна. И вай санна, Делан махана далле вешан хилийша мех вай. Хьо юьртачуьра хилла берш нах дуьсуш бара. Везан Дела, воккха Дела, хьан иштта метте а ватта вай. Меттар кхочуш къобал вай. Цунах мел вай, Мухьаммад-Райга, церан Мухьаммад-Райга, церан дӀакхача вай. Везан Дела, воккха Дела, царна гечде. Везан Дела, воккха Дела, тхуна гечде. Везан Дела, воккха Дела, ахь Мухьаммад пайхамарна кху бала хьалха даккха. Элчан уммат барт цхьаъ бе. Везан Дела, воккха Дела, тхуна вуьшта дезар. Салам бе. Амин. Дала. الحمد لله رب العالمين. Амин. Амин. أعوذ بالله. فاتحة. Саид Мухьаммад Исмаил, Исхалитан. Нани, Нурид, Усман, Ӏели, массери, массери бахьана, массери дешна. Дела реза хуьлда. Амин. Элча реза хуьлда. Устаз Ӏовда реза хуьлда. Вели реза хуьлда. Дала массо а зенах, зуламах балех лардеш. Иштта тхуна хӀокху вайна, иштта хӀара орца латто, орца довла, Дала могушалла, Ӏуьнар деналла. Дала Ӏалашвойла. Дела реза хуьлда. Дукха ду-кх аша лелор. Дукха вешийла ду-кх. Дукха ду-кх аша лелор. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. ХӀинца зукр, зукр деш чохь совцур бу. Ткъа уьш аьрзоча тхо тарлур ду. Сех молла кхайкхина ламаз дийр ду. Молла кхайкхина. الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Вай самонаш оцу йогӀу, кхиъчахь, веачахь, ша ларийша, веачахь вай, Дала мукъалахь, вовшийн дехказ кхочуш. Дала мукъалахь, иштта ца хилча, хӀокху ма дац.